Lamsogo, lamsogo. BJP CPM ya kaphani Tipra Motha khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Nijiswa phalni vote kendrano BJP ni vote, CPM ni vote, Congress ni vote kom khaiwi Tipra Motha ni prarthi ni vote kwbangma khe khainani bagwi joto phai ahoban no radi tongkha yapha khosradi. Nichoi chini party painai. Bwskangni ADC nirbachon go. Nirbachon April masni 28 theke 29 tarikh o election ni ghoshona wngnai. Er pore go May mase othoba June mase ADC ni village committee nirbachon wngnai. Sei nirbachon go bo Banchandra Medesto jini je prarthi no vote rwgwi chwng joi joto khainai bagwi jotto udu lagwi tobunani chesta ma khaina. Bono mul tokro. Tamani bagwi sa hai khe chwng pai de hiye chini party no. Ei je BJP sorkar, gunda sorkar, mithabadi sorkar, coffee sane sorkar. Tamani bagwi coffee sane hima hi. Borok no je somosto regari, NREGS rega, bosogo 200 diner kaj, 340 taka primary ni somosto elakar borok no, wng Banchandra para, Medesto para, Natimoni Gausaba, somosto borok no sagwi ghoshona khaijak. Lekha pora porinai bekar ma tongla. Miss call mankhe chakri manai, asto class pass wngkhe chakri mangnai. Sajak aro phai bata sa phaijak. Erpore somosto jonogoni account go 15 lokho rang dai rwnai. Nijo bata sajak. Ang matro dui tinta process are baki sakhe somoi nangnai. Boyosko bata, bura bata, randi bata, Communist Party Bamfront ni amolgo je bata rwnai, sei bata ni bini twi songsa tai pai kha, kwrwi kha. Kwtham bai bata rwnai kha tabu, brani amolgo, bono khai mo Tipra Motha ni bro, mo CPM ni bro, mo Congress ni bro ni lo tangkha sika boyosko kanai rwpa. Rang nini bo roliya. Noni Gausaba bo hai khe tang jak jak. Seba khai bo. Seba khai bo. Ei BJP ni leader, BJP ni leader sile Gausaba seat khe rwpa khayo. Chwng bo je silai se sa thariya. Ei gari rang lani thangka, coupon lani thangka, ang Natimoni Gausaba re 100 taka, 200 taka gari bhara khoros thoba yakung bai hing thangka. Thang nai kha, rang tongkha, Aadhaar link kri maliya. Ai ha Aadhaar link khe de ek sapta pore se thang mala sile mai ma chiya pha. Bani choritra hai, no joto siyo, ekon hai pha manya. Abo niti no, kono somno bazar thangkha, kehani ration card kwrwi, kehani Aadhaar card kwrwi, keha bo coupon maya kho, job card khainani bagwi. Chwng sakha, iyo neta jukti rwya, sabo saiya. Si apno, nini bepar ni demra khairwladi. O GRS ne thang sidi. Bo GRS ni kam da, nini Gausaba ni leader ni kam se. Nwng se khaimara, nwng se thik khaimara. O GRS, o bemedadar, o BDO, o sub JDO. Bono nwng ma sanai, nwng kamno nwng khainani bagwi. Abo khaiya khe hai nwng bonchito. Gobindobari elakani miya bo chini prarthi MDC, Harsora parani mai machiya rang kwrwi ri kwrwi. Tini chwng bisingno kok swngwi, chwng kisa kisa rang kabajak kha. Bo miya bo swkang thangjak. Bo bihi bai kok salai, bihi khe saka, nungbo mai kwrwi, nungbo rang kwrwi, busu chade rang kwrwi, chwrairokno pen paide rang kwrwi, sabri khapor rang kwrwi. Bini bagwi gandri tam thang thaidiyo. Se bro Bangladesh ni bisingo thwi phaio, abo saga saha. Ni kelenkari ni bagwi hai khe wngo. A 7 theke 8 mas tobo payment manya jonogon. Hingke boro boro ni boro boro neta, boro boro ni abo khainai rok, borok khe 100 theke 150 medis, 100 medis borok rang jai beka. Jonogon bo so 20 theke 30 medis. O elakani borok Gobindobari Natimoni sara Somno block elakani 14 ta Gausaba. Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Tai BJP yakare phainai rokno Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM tai BJP yakare phainai rokno Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! 5 nong Samono ADC constituency elaka bwskang 12 tarikni ADC nirbachon, Swsasito Jila Porishod nirbachon no bwskango twiwi chwng tini Natirmunu VC o chini kaisa Banchandra Rwajapara kaisa soba. O sobago ani leader rok phai manjak phaijak. Tini oro sub zonal chairman theke suru khlaiwi chini Birendra Kishore theke suru khe Anando chairman uklao tongo. Dirgo bosor, prai 40 bosor communist khlaijak, BAC chairman khlaijak. Ani oro Jormo Sen Tripura tongo. Ani Uday Tripura bibhinno je netritwo rok oro tini phai manjak phaijak. Tini borok soi family, soi family 21 voter. Aro kaisa phaimani aboni soho soi family 21 voter tini CPM ebong BJP yakai Tipra Motha phaikha. Borok Maharajano chubanai hinwi phaio. Oro phaimani asol uddesho wngkha Tipra Motha party, MDC, MLA ebong dabi dawani bai phaiya. Tipra Motha party wngkha chini odhikar, chini manthai, chini oboni bagwi phaio. Tipra Motha party kebo bai bektigoto sotru kwrwi chwng BJP ebong CPM ni niti chayani bagwi tini Tipra Motha phaikha, Bubagrani loge phaikha. Kaje tini oro onnano jara candidate rok, borok chini bektigoto sotru ya, chwng borokni party ni nitigoto se chwng sotru mone khe ebong nitigoto lorai khlai kebo bai chwng bektigoto sotru kwrwi. Ebong ang elaka MDC hisabe ebong Maharajani candidate hisabe borokno tinini simi ani dolni active hisabe ba dolni kormi hisabe ang accept khlai. Hambai.